Wednesday, me di kungil tutau el mo er a Bilung, me a Ibedul, me a Reklai, Reklai, me a rokui el Mechesil Belau, me a rokui el Belau, me a President er kid, me a rechedad er a Olbiil, me a rebek el chad er a beluu el orrenges er tia el talk show er chelecha el tutau. E kom kmal mesulang er tia el techall, e me di kuchais el uase ngak me a Siual er a EQPB a two members er a sel National Environmental Protection Committee, which is a consortium er a rebek el kakerous el ministry me a chad el mo dmak el oureor el kuk melisiich a ikel tekoi er a environment. Minister Umiich Sengebau er a Bemret, ngii a vice person er a tia el NEPC, me a chairman er a NEPC. Me ng di somam el nguu tia el techall e Sadoi, e kora me telkib el smodii tia el environmental symposium el mo er ngii er a August 28 er a Maiong. Tiang a ongeru el National Environmental Symposium, sel mle kot el symposium a meruul er se er a 2016. Me chelechang kuk a temed el meruul er tia kid el second environmental symposium. Tiang a kmal kora special symposium, le chelecha el rak, as we all know, a President a mle declare er a chelecha el rak el Year of Good Health. Me ng a rokui el activities el ki meruul a align el obengkel tia el theme er kid er a Year of Good Health. Me a tia el environmental symposium a theme er ngii a uai el kora mo establish er sel connections between environment me a health. Me sei kid el theme el interrelationship between the environment and human health, sei a mo focus er tia el symposium. Kmal betok a ungil project el bo el kim showcase er sei kid el sils, ng betok a urerir a rengeleked er Belau el bla el kedmokl, e betok er kid a diak dodengei el uase ng ngerang aike kid el project, me a tia kid el symposium el ki bo moruul er ngii a mo highlight aike kid el kakerous el project, e mo establish er sei kid el link er a role er a environment el mo er a human health. Me ng di somam el mei er chelecha el tutau ngak me a Siual, e kora provide er a kora a kekerei el overview of what to expect er sei kid el sils, e kmal invite me ng chedaol er a rechad er a beluu el mo sebechir el mei er sei kid el sils, e kuk remenges e mo medengei aike kid el kakerous el project, e mekerang a doureor el together el mo sebeched el rullii tia el environment er kid me ng mo ungil, me bo lsebechel el ungil a health er kid er a rechad er Belau. So with that, e hale di mo olkiung el msang a Siual, me kuk kora mo tmung a sesei el kirel a tia kid el environmental symposium. Me mesulang e kmal mesaul a Director Sher er a sei kid el ua ungil opening el kirel tia el symposium el mera el mei. E kmal mesaul e Mister Tellames er tia el techall el mo sebechemam el mei, e tia a kora ketengel tia el National Environment Protection Council, NEPC, el mei er a medum er a buai el okiu a tia el radio station me a hopefully mo sebechir el omes er ngii er a TV, e ouchais e mo medal a rechad er a beluu el uasei kmal betok a ungil el project el mo, me a ungil cheldecheduch el mo er ngii er tia kid el environment symposium, me aki kmal mo medal a rechad er a beluu el mo sebechir el mei er sei kid el sils, e tiang a mo er ngii er a August 28, omuchel er a 7:30 el mo 8:30 a kora registration, e omelim el gohir, e ng start a ikakid el ngii a cheldecheduch el mo el kirel sei kid el sils, e mo ngar er ngii kid el presentations. E ngii a dirk ngar er ngii a techall el ki mluut el me dum er a buai el ouchais el kirel tia kid el symposium, di ki kmal mereng a sulem el mo sebecham el mei er chelecha el sils. E ocholt aika kid el kora mo daitai presentations, e smad, mesterir a rechad er a beluu a bebil er a se kedeb el omesodel aika kid el mo ngar er ngii er sel sils, ng kora mo ngar er ngii a expectations er tir, me a lechub e te kora mo medengei el uasei ngerang a mo mekedmokl er sel sils. Sel tia el mla er ngii a kora planning committee, so se er a 2016 er sel environment symposium, e dirrek a Doctor Okelbuu a mle er a radio station, e mlo kora ochotii a uchul me a ikel kora mle uchul el mlo er ngii tia kid el kuk kot el symposium. Me dirrek el okiu a kora osisiu el teletael, e tia kid el EPC a mlo kuk create er a planning team el mo omes a ikakid el ngii a mo kora mo teletelel tia el symposium. Of course, the Ministry of Health a ngar sei, me a National Environment Planner, me a ngar sel committee, Palau Conservation Society, me a Sharon Sakuma er a tia el UN Joint Office, me a betok el staff er a Ministry of Health a ngar sei kid el planning committee. E mlo ngar er ngii a kora notice el mlo er a buai el uase tia kid a mo theme er a symposium, e kora ngar er ngii a proposal er a rechad me a lechub e ng projects el sorir el me present, e sebechir el oltak kid el mei er a committee, a committee a mo review me ng total, Mister Tellames, of 25 abstracts me a lechub e ng kora proposal a mle provided to the committee el mo review. Me ng mera el sei kid el ua ngii a Director Sher, mera el exciting aika kid el presentations, and I will try and go in detail, go into some in detail or background information er aika kid. Engdi sel ngii a kmal ngodech er chelecha el symposium me a ikel ngii a urerir a rengalek er a skuul el mla longetmokl el mo otuobed er sei kid el sils. E kid a kmal mengelechel er aika kid el urerir a rengalek er a skuul el mo sebeched el uase tir a mo ta er a klebesei e tir a kuk mo ngerachel aika el ureor, me ng chelecha el taem el bo el involve er ngii el lorael el mong e te kmal mo ungil a understanding er tir me a role er tir aika kid el ureor er a beluu er a Belau. Me ng a kot e ng ngar er ngii a tia el mlo er ngii a five el theme, main themes el tia kid el symposium a mo cover. A kot e ng ngar er ngii sel el uase aika el tekoi er a health me a tekoi er a environment. Ngerang aika el project el mla mekedmokl el kora link aika kid el teblo el bla domes er a beluu er a Belau. Me ng sel ua el kot el mo opening presentation er tia el project a mo mesaod el kirel aika kid el community initiatives el mla mekedmokl el moktek er ngii a mo protect er a human health me a well-being er a rechad er a Belau me a rechad er a beluu. One er aike el kim kora ulemes e Mister Tellames el committee a uase at the end aika el doruul a kirel el mo rullii a well-being er a rechad el mo ungil er a rechad er a Belau. Whether a ngar er a environment sector, whether a ngar er a health sector, a ureor el doruul a kired el meruul me ng mo sobecheklii a klengar er a rechad er a Belau e kid a mo live a happy life. Me ng a uchul me ng mlo ngar er ngii sei kid el theme el kora connect aika el teblo. E kid el project el mla mekdubech el kirel a tia kid el ureor a kmal interesting, ngar er ngii sei kid el tiang a kora ureor er a invasive species eradication, tia el tekoi er a kebeas er a Babeldaob me a beluu er a Belau el rokir a kmal mla take over a basio el ngii a domekeroul a keled er ngii, me a ngar er ngii a charm el ngar er a chelsel me a ureor er a health me a environment el mla mo dmak, e melai er a rechad er a beluu el me involve e te dmak el oureor el kirel sei kid me kmal one er aike el ungil initiative er a Ministry of Health me a Ministry of MNRET el mo presented el kirel sei kid. So, kid a bebil er aike el project el ngii a mo mesaod er a chelsel sei kid el kuk portion er a symposium el mo mesaod el uase ngerang aike el ngii a project el kora health me a environment a mla mo dmak e mengedmokl. Kede dirrek el mlo medengelii tia el mle outbreak er a dengue fever el uase ng uchul a ng ua el kora mle kede mlo kired el make sure tia el mari er kid me a environment er kid a kldmokl, e ngii a mo sebeched el dirrek el prevent aika kid el diseases me a lechub e ng rakt el mei er kid me ng ngar er ngii sei kid el project el bo el provide er ngii a rechad er a Ministry of Health me a presentation el ngar tia kid el panel er a communities el kora taking action el mo advance a health and well-being. E dirrek el ngar er ngii a betok el project er sei, ng di sel for each theme er aika kid el five el theme e Mister Tellames, aika kid el for each theme e ng mo ngar er ngii a moderator er ngii. E ng ngar er ngii a presentation er a kora ngalek er a skuul el obengkel sei. Le ng aika el urerir a rengalek er a skuul a dirrek el kmal mle betok e aki mo mes e ng mo fit er aika el different panel. For that panel e ng Luis Isal er a Ministry of MNRET, ng kid a mo moderator er sel session. E again, e mo ngar er ngii aika kid el kora different presentations, e mo include er a dirrek el presentation er a ngalek er a skuul. During lunch e mo ngar er ngii a kora presentation er tia el Rock Island Southern Lagoon er a Koror State. Me a ungil a moktek er tir me a presentation er tir el bo el give during lunch, me ng sel lunch a committee a mla secure a funding el mo provide a lunch, so a rechad er a beluu a sebechir el di ngar er a venue. E kede oulunch e mo rongesii tia kid el presentation er a rechad er a Koror State el kirel a tia el UNESCO site er kid aika el babier el Oreor el ngii a mla mo part er a UNESCO. And then after lunch, e kede mo er tia el theme, tia el panel er a solid waste management, e Mister Tellames, e kede medengei el uaseng solid waste, aika el komi er a Belau a ngar er a mo statistics el loruul er ngii a rechad er a Division of Solid Waste Office a uaseng tia el effort er kid el recycle a komi er kid a dirrek el diak el enough. Kede recycle yet e ng dirk klou a komi el mo soiseb er a blekomi me a life, sel ngii a ua el kora timetable er a blekomi el uase 5 years e ng mo mui, ng di chelsel a kedeb el taem er a uchei er sei e ng mla mo kired el kuk extend aike el outside er ngii el accommodate a more komi. Me ng ngar er ngii a kora increase el usbechel aika el klalo er a Belau, me kede mo generate a klou el komi. Kede dirrek el challenge by regional el problem er aika el marine debris el mei me a kora beluad el from other places. E kede dirrek el mo ngmai me a lemo er a landfill er kid el ngii a dirrek el mla mo kekerei el problem, space er ngii. Me ng mera el kired el increase a effort er tiang, le kede medengei el sel lsekum a kede diak de take care of our solid waste, e di continue to advance in the society, e lak de focus on recycle, e ng sebechel mo klou a environmental and health issue. Aika el plastic waste a dirrek el kmal klou a kora health implication er ngii, important el de mera el kora mesa sel linkage er a urered er a environment me a health, el uase kede kirel ker er aika el ureor. E ngera sebeched el rullii el mo recommend er ngii el policy el mo er a leaders el uase tia kid el solid waste management a kired el nguu el mo er a ngera el level er a policy. Tia el session a kmal mo interesting e Mister Tellames, e le ng mo ngar er ngii a panel el ngar er a scientist el ngar er a NGOs el mei, Doctor Chris Kitalong a mo mesaod el kirel a ocean plastic pollution me a solid waste management er a Belau. Dirrek el mo ngar er ngii a presentation er a Miss Dirradebkar N. Kitalong el kirel a sel ngii a process er tia el ngii a mo beches el landfill el ngar er a Imeliik. El Miss Kitalong, Mrs. Kitalong a mirruul sel environmental assessment er tia el beches el landfill, mo er ngii er a Imeliik me ng mo smodii sei kid el teletelel. Dirrek el mo ngar er ngii a presentation er a rechad er a EQPB el mo mesaod er sel aika el meled el ralm me a basio er a meled el ralm el uase ng mekerang e sebeched el make sure e aika el ngii a komi me a pollution a diak bo lsiseb er a chelsel aike el kuk mo tomellii tia el ralm el dolim er ngii el dousbech er ngii er a ungil klechad er kid. Dirrek el mo ngar er ngii a, again, mo ngar er ngii a presentation er a rengalek er a skuul. In fact, tia kora video er a rengalek er a skuul el rirellii el kora kirel a environment protection. So this section, we're gonna talk about that. One er a kmal kora interesting el part er tiang, Mister Tellames, a Surangel Company. As we know, since our Earth Day, e te kora mle start el mo sel Earth Day, mo diak a plastic bags. And after Earth Day er a April, e tirka kid er a tana mo uase every Sunday no plastic. So title er sel session er tir a mo inconvenient but necessary el shopping with reusable bags. Le ng inconvenient le kede mo smecher er ngii el tekoi, e ng di kede mo medengei el, kede mo melechesuar el uase aika el businesses a kirel take er sel initiative el reduce a plastic use le tia a klou el mo besbas el mei er a blekoi. Me ng inconvenient el mei er kid el kede kora mlo smar er ngii me ng di ng necessary el dousbech er tia kid el reusable bag a lsekum ng mera el soad el protect er a environment er kid, e protect er a health er kid me Mister Surangel Whipps Junior, e a mo ngar er sei kid el panel, e mo mesaod er sei kid el tekoi er a reusable bags. Tiang a bo kuk moderate er ngii el kuk ngar er a EQPB. And then sel ongingil sei e ng mo er ngii a food and water security. Again, e kede tekoi er a, betok a ikel presentation e Mister Tellames el mei el bo er a, el mo, el kirel a protecting our environment el kede blil a keled. Tia kid el session a ki dirk kora mengiil er a confirmation er a mo moderator er tiang, e ng di kmal ungil a ikel mo presentation el ngar er ngii a rechad er a Palau Conservation Society, me a rechad er a Ministry of Health, me a dirrek el mo ngar er ngii a student el mo mesaod a ikakid el ngii a kora food habitat changes. Me ng sei a one er a mo panel, sel ongeua el panel a mo kirel a sustainable fisheries, tiang a bo el moderate er ngii a Mister Steven Victor er a Nature Conservancy, el ngar er ngii a kmal ungil presentation el kirel a ikakid el fisheries el ngii a keled el kede dirrek el mla mo, kede protect er ngii le ng keled, e dirrek el mla mo mesang a limitation er aika el reef fish er kid, me kede mekerang e oldaktak a ikakid el ureor er a fisheries, e make sure ng ngar er ngii a food security, me a dirrek el mekerang e mo sebeched el mo eat healthy, mo rely on our local food, el ngii a uchul a mo mesisiich el bedenged. Aikakid a dirrek el mo bebil er a maybe linkage el sebechel a symposium el mo provide, e a community a mo provide a input, me a lechub e ng uldesuir, me ng sebeched el mo melisiich el ureor e mo er a olbiil, mo er a leaders er kid. Dirrek el mo ngar er ngii sel Ebiil Camp Society, te mo provide er a students er tir, me a interns er tir, el kora mo, sei kid sel kuk next generation component er tia kid el panel, project er tir a kmal kirel a ikakid a se bo dongil mo ngar er eou me aika el blil a keled, me aika el ungil environment er kid me bo sebeched el mo have a healthy, ungil well-being er a rechad. E sel ngii a mo kora final el panel a ecosystem services. Tiang a kmal betok a ungil information er ngii. Most er tirka el ngar er tia el panel a researchers er a Palau International Coral Reef Center el mesaod a kmal kora ungil information el kirel a omesubir er a environment er kid e kora rullid el momdasu el uasei aika kid el ecosystem el ngar er ngii aika kid el corals me a daob, aikang a uchul me kede mengetmokl a ngerang sel connection er ngii el mera health. Kede omdasu er a food security, kede omdasu er a ungil el health er kid, tia kid el session a mo try el highlight aika kid el issue, e kede dirrek el, again, kede mo work together er se kid el sils, el se kede ngerang a mo, ngerang a kora sebeched el sebechel a beluu el recommend el mo melisiich aika kid el connection, el sebeched el mo melisiich er se kid el mo osenged er a mo connect er aika kid el urered el omes er a ua merand me a ua marine life. Me ngerang e mo sebeched el kuk diak di domes er ngii er se kid, me ngerang e mo sebeched el link er ngii el mo er aika el betok el ngii a mo uchul e kede have a healthy life in Palau. Of course, a tekoi er a health is one of the main, a ungil a health er kid e kede ungil beluu. So, me ngerang aika kid el research project el maybe at this time ng kmal specific, ng di me ngerang e sebeched el ousbech el affect a policy changes el kirel a well-being er a rechad er a Belau. Tiang el session a dirrek el mo ngar er ngii a kora student panel er ngii at the end. E tia bo el moderate er ngii a Miss Umai Basilius er a Palau Conservation Society. E kede mo close er a tia el symposium with the closing remarks from Doctor Yimenang Koldu er a PICRC. So, sei kid a kora, e kid a ikel kora mo Aike kid el kora five themes el bo de address er tia kid el symposium. El, again, ng di one day me ng, we tried as much as we can el put in aike el top priority issues. E tirka ngar er ngii a taem el sebeched el ngmai aike kid el mo kuk beches el uldasu el me tuobed in the years to come, e kede melasem el kuk address er a uchei er a next el symposium. Di ki kmal oumerang se kid el committee el kora mla mo betok el taem el meet el mesaod aika el uase, with the abstracts el ki bla mngai, e mlo sebechemam el tweak aike kid el grouping er aika el presentations el mo sebechel el kmal mo ungil el highlight aike el ngii a ureor el ngar er a chelsel aike kid el sub-themes, whether it's food security, environmental health, solid waste management, linking er a ecosystem services el mo er a health, fisheries and other emerging issues el kired el omes el protect aika el ngii a keled el ngii a uchul me kede kired el mo ungil a health er kid. Me ng aike kid a kora mlo sebeched el mei aika el presentations e mo address aike kid el issue. Ki dirrek el kmal mindful el uase ng kmal betok a ungil project out there in the community, especially at health. E ng di tia kora uchelel a ureor e kede mo melasem el uase mekerang e merael mo sebeched el going forward e kede mo start el omes er a link, mo sebeched el mo sebeched el mo merael mo health, environment, me a ngii a rokui el sector a mo omes e se ng a rokui el doruul a kede protect er a kid el chad me a health er kid me a, and have a good well-being. So, rokui el doruul a kirel el ultuil er sei kid. Di nguu el mo er sei kid e Mister Tellames e, mo subes e ng kmal ultuil er kemam a omesodel aikei, but sei a ua di sneak peek er aike el ngii a kora mo mesaod er sel sils. E any more details on this, a ng sebechir el omekedong el mei er a, mo er a NEPC office, e ngii a ngar er a Ngerulmud er a 767-8681, e a Charlene Mersai a ngar er sei, e sebechel el provide a more information el kirel tia el symposium. Mesulang Siuan. Ngar er ngii a example. O, oi, sulang e Siuan el for that overview. Me ng sei a ua el kora di snapshot er a ikel mo tuobed er sei kid el sils. E sado e ng di soak el reiterate el uase tia el symposium a kot el klou a ultutelel. It's actually the first time el ngar er ngii a symposium el try el connect er a role er a environment me a health. So we hope el uase through this symposium or tia el symposium a mo provide er a platform where ng sebechemam el through aika kid el kakerous el project a ki raise er a awareness er a sel interconnection between er a health me a environment. E at the same time, ng mekerang el through this symposium and the CC aike el partnership that we have with the community me a other agencies me a state el uase mekerang e dolsiich a partnership er kid e bo lsebeched el mo dmak e doureor el kirel a mengetmokl er a environment er kid. E with that, then we also hope el uase at the end of this symposium, e ng ngar er ngii a set of recommendations el sebeched el ousbech el develop a policy er kid el mo smisiich aika el ureor er a environment e connect them el mo er a health. Me ng sulang e share. Kom kmo se te ngar er ngii a betok el presentation el mo tuobed er sei kid el sils. Ng ngar er ngii a kora expert me a lebo el chad el ngar er a ikrel Belau el me mengedecheduch er tia kid el symposium. El ngar er ngii a ngar er a ikel kora areas el tir a mo mengedecheduch el kirel. Yes, ng ngar er ngii a off-island guest speaker, a ngklel a Doctor Mark Heim, ngkang a former el chad er a CDC, ng di ng kuk mla retire and he's doing kuk other works er a tekoi er a environment. Doctor Heim a mla mei er a Belau er a before, me ng medengelii a Belau er a Belau, and he's done some work er a Belau el kirel a tekoi er a environment me a climate change. Me ng we've communicated with him, me ng kmal excited el lmuut el mei er a Belau. Ng di sel, aike el mo ua el message er ngii during that symposium, a mo reinforce er tia el theme er a tia el symposium, which is the interconnection between our environment and our health. Dirrek el ngar er ngii a off island guest speaker er kid el, which of course el Senator Kuartei el dirrek el mo rullii sei kid el from his perspective, mo link er sei kid el kuk connection er a health me a environment el local. Ng sulang sel tia kid el NEPC el mo er a ngii el mle kora plan el kirel tia kid el symposium. Sel mo ouchais er a tia kid el composition er tia el NEPC, e ng kora di ngar er ngii tia, e ng kora di ngar er a national level. A kora wonder el kmo aika el sel mo saod aika kid el theme, e ng kora le sel kora saod el melisiich e ng kirel kora mo start el ngar er a community me a mei. Aika el state government ng ua ngera klaodengei er tir me a lechub e ng involvement er tir el kirel a bebil er aika kid el proposal el mla tuobed el mo mes e ng kmal ungil, e ng di kom mla pick aike el omomdasu e ng mo sebechir el ousbech el kirel tia kid el symposium. Ng ua ngera role er tir me a lechub e ng ua ngera aike el programs el kora ngar er ngii er a state el sebeched el kmo se ng ungil a bo el involve, ng ua ngera klemedengei er tir el kirel. So, soad el a bebil er aika el presentation el mo er ngii, aika a actually presentation. So, although a chad el beluu er a presentation, maybe a chad er a one el agency, the project, a sebechel project er a kuk one island. So I'll use sel project er a Ngcheangel, sel ika er a rat eradication as an example. Sei a project where a local, state government a ngar er ngii a working relationship er ngii me a one er a kuk agency er a environment, el oureor together el uasei ng mekerang el ngesuir a beluu er a Ngcheangel el eradicate a ua beab me a bebil er a charm el ngii a uchul me ng meringel er a dellomel el chelduubech. Definitely ngar er ngii a involvement er a state, and that's what we wanted to do, make sure el uasei aika el state a kuk ki partner el obengkel aika el state, e olengeseu er tir el melisiich aike el already project el ngar er ngii er a beluu, el sebeched el merael ngar er ngii a role er a amt el really invest er a state level. E ng di hale di kuchais el uasei, sei kid el one day symposium a PAN, ngar er ngii a 13 el, I say, no, 13 el PAN state a mei er a symposium, e me sel lemei te kldmokl el olab a, te ngar er ngii a kora poster er tir el ouchais a detail aika el kakerous el project er tir el meruul er a beluu, me te mo showcase aika kid er a chelsel a Ngcheangel. So me ng they are gonna be part of the, aika el state a gonna mo part er tia el symposium, not just as an audience, but also as a contributor el mo er a the field. Me ng sulang el tia el mo lekoi ngii a invitation, ng ua ngera a rechad a sebechir el mei er tia el symposium el sei kid el August 28 el mo lekoi ngii. So, already ngar er ngii a mla tuobed el announcement, you know, te betok el ngeleked a ousbech er a Facebook, me ng that's another form of social media el ki bla tap into, mo er ngii a invitation el mo berous el mo er aika el state office, me a kakerous el NGOs, ki dirrek el mla remuul a posters er kemam. We've also used the other el omdibel el promote er tia kid el symposium, but medechel el edei el Sunday, so between now and then, and expect to get an invitation. Me a kmo ngar er ngii aika el cheldebechel er aika el kakerous el beluu, cheldebechel er a sel me a redil, a lsorir e ng sebechir el di walk in el mei er sei kid el sils e attend er tia el symposium, me a lechub e ng kmal kirir el ouchais er kemiu. Ng diak, symposium is open for public. Me a ngii el cheldebechel a di sebechir el mei el cheldebechel er a di mesa. Yes. Er aika el beluu. Kom kmal mesulang, kora di mle kid a ker el mer kemiu me a lsekum ng ngar er ngii a somiu el lmuut el add. Mister Telames, ng aki ngar tiang el kmal mondai er a rechad er a beluu el mer tia kid el symposium, again, kmal betok aika kid el mo ungil el bo dosaod. Dirrek el like the last symposium er a 2016, e kmal mle ungil sei kid el mle sebeched el sel mle sebechem el live er ngii er a venue. So we're gonna mo er ngii sei kid el osisiu el rak, me di bo lodengei a rechad er a beluu el se tirke el kuk mo diak el sebechir el mei er a Kmaiong er sel sils, Mister Tellames a mo ngar sei el mo live broadcast er tia kid el rokir el symposium, e sebechemiu el omekedong el mei a ngar er ngii a question er kemiu el kirel a ngii di el ngerang. Sei kid el loruul er ngii a Director Sher el dirrek el soad el reach out el mo er a rechad er a Belau er a outside me a betok el ngalek er a Belau el ngar er a skuul er a outside el mo sebeched el kora mo live a bebil er aika el presentations, tia el symposium el okiu a ua Facebook, me ng mo sebechir el dirrek el from there te kuk submit a comments er tir el mei el uase kom somam el oker aika kid. Me ng kmal mo somam el mo kora rullii, me ng mo betok el chad a mo remenges aika el ungil information, e mo involve er a discussion, whether they're outside or in Palau, me a lechub e te ngar er a blirir. Ua ia last el symposium, mlo sebechel a Doctor Golbuu el kora open er sei kid el uase betok a ngar er a blai el dirrek el kmal medengei a betok el information me a ungil recommendation me aki open er sei kid el rak. Dirrek el Mister Tellames, e ng kid el se kmal ungil sel comment er kau el kirel a ua involvement er a state. Director Sher a mlo kora touch on a bebil er aike el project, most er aike el project sel domes e ng ngar er ngii a involvement er a state. Me ng aki kmal mengedau er a state government a se me attend, mo er ngii a invitation el mo er a state governor, me a state speakers, me ng sebechir el send er a rechad er a beluu el sorir el mei me a cheldebechel. Dirrek el mo ngar er ngii sel ngii a mo leadership meeting, el kora tradition er tia el symposium, sel bo lemerek e ng compile a kora report, le ng at the symposium e ng ngar er ngii a remelai a report. Sel rechedel mo merek me ng hopefully mle mo er ngii a ungil report er ngii el sebecham el nguu el odersii el mo er a president me a leaders. Sei kid el meeting a mo er ngii er a immediately after the symposium, a president a locha mo omekedechor er sel meeting. E mo sebeched el present er tia kid, aika kid el recommendations el mo er a leaders el ngii a ngar er a national me a state level. Me ng mo sebechir el mera el mo involve er a ikel ngii a mo policy el mo make sure a ikel ngii a issue er a rechad er a beluu el bo de raise er tia kid el symposium a bo le address. Diak a soam el lmuut el add, sir? Diak, kmal mla, Sibel a kmal wrap it up el kmal ungil, me ng di soak el lmuut el, again, el di ouchais el uaseng August 28, e me a rechad er a beluu, me le bo lsebechir el make time, e le me kuk el, me le bo lorrenges a ikel kakerous el presentations, as I said earlier, kmal betok a project er a rengeleked el that are ongoing. Ng di kid a, most er kid a diak dodengei el uaseng ngerang a ikakid el project. Me let's use this as an opportunity el mo medengei a uaseng what's available and how can we all work with one another el melisiich a tekoi er a environment er a beluu er a Belau.